Hola chicos y chicas de YouTube. Bueno, como pueden ver, aquí tengo a mi hermana adentro de una casita de perros, pero es nueva. Vamos a aprender ahora a jugar dentro de una casa de perro. Y depende de la estatura, debemos calcular todos los sentidos. Y pues también hay que tener mucho cuidado, mucho cuidadito. Y pues también entonces pues también hay que tener mucho cuidado, en especial cuando es niño chiquito. Espérenme, ay, no, que no enseñes tu dedo. Bueno, ay, eres bien tonta.